Телевизор, айфондарҙан ял итһен ҡырҙа күңел. Донъя матур күрә белһәң, бер ҙә күңелһеҙ түгел. Дуҫтар менән барғанда, их рәхәт тә урманда, күкрәктәргә, йөрәктәргә саф һауаһы тулғанда. Термос, суп, фотоаппарат булды, тулды биштәрем. Урмандан алып ҡайтырбыҙ ҡуян күстәнәстәрен. Дуҫтар менән барғанда, их рәхәт тә урманда, күкрәктәргә, йөрәктәргә саф һауаһы тулғанда. Дуҫтар менән барғанда, их рәхәт тә урманда, күкрәктәргә, йөрәктәргә саф һауаһы тулғанда. Күкрәктәргә, йөрәктәргә саф һауаһы тулғанда. Һаумыһығыҙ, ҡәҙерле дуҫтар! Ниһайәт, беҙ тағы осраштыҡ. Бөгөнгө культ походҡа йыйылған һәммәгеҙҙе лә ихлас сәләмләйбеҙ, дуҫтар! Башҡортостан президенты иғлан иткән тирә-яҡ мөхитте һаҡлау йылында беҙ ҙә тәбиғәткә яҡыныраҡ булырға ниәтләнек. Тамырҙың бөгөнгө ҙур концертын да беҙ тыуған Башҡортостан тәбиғәтенә арнайбыҙ. Беҙҙең халҡыбыҙ элек-электән үҙенең тәбиғәт балаһы икәнен тойоп, ер һыуын ҡәҙерләп, ҡурсалап йәшәгән. Беҙ ҙә тыуған еребеҙҙең хәстәрлекле хужалары булырбыҙ. Шулай итеп, походҡа бөтәһе лә әҙер. Биштәр тауына артылырға юлға сығабыҙ. Юл оҙон, ҡатмарлы, тик бик күңелле булмаҡсы. Һәр малай, һәр ҡыҙыҡай өҙөлөп киткән йәйгә ҡаршы барабыҙ. Нисек йәйҙе үткәрҙең тигән темаға? Нисек итеп башлайым һуң был ауыр эште? Нисек итеп үткәрәйем оҙон дәресте? Бармаҡтарым һис тыңламай яҙа ла һыҙа. Ә тышта ҡояш йылмая миңә күҙ ҡыҫа. Йәй, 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 эҫе көндәрем, тәҙрә шаҡый һалҡын күҙҙәрем. Эх, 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 йәйһеҙ нишләрмен? Ҡыш буйына нисек түҙермен? Йәй, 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 эҫе көндәрем, тәҙрә шаҡый һалҡын күҙҙәрем. Эх, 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 йәйһеҙ нишләрмен? Ҡыш буйына нисек түҙермен? Нисек итеп аңлатайым мин иҫкән елде? Йүгерек тулҡынды яҙайым бөгөлгән талды. Еләктәрҙең тәмлелеген, иң бешкәндәрен, бесән сабыуҙың ләззәтен, эҫе икәнен. Ҡыр болондарҙы яҙайым, яҙайым йәмен. Һыуға бескәндә айрандың иҫ киткес тәме. Туғайҙарҙың хуш еҫтәрен нисек яҙайым? Яратам, бигерәк яратам эҫе йәй көнөн. Йәй, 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 эҫе көндәрем, тәҙрә шаҡый һалҡын көҙҙәрем. Эх, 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 йәйһеҙ нишләрмен? Ҡыш буйына нисек түҙермен? Йәй, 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 эҫе көндәрем, тәҙрә шаҡый һалҡын көҙҙәрем. Эх, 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 йәйһеҙ нишләрмен? Ҡыш буйына нисек түҙермен? Йәй, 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 эҫе көндәрем, тәҙрә шаҡый һалҡын көҙҙәрем. Эх, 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 йәйһеҙ нишләрмен? Ҡыш буйына нисек түҙермен? Иғтибар, тура эфирҙа тау-тау хәбәр. Уф, был тау-тау хәбәрҙән походта ла ҡотолоу юҡ. Атаҡлы ҡурайсы Роберт Юлдашев умартасылыҡ эшенә тотонған. Ҡурайын ташлағанмы ни? Юҡсы, Роберт ағай ҡурайын тартып ебәрһә, бал ҡорттары 7 тапҡыр тиҙерәк үсә ти, 7 тапҡыр балды күберәк йыя ти. Умарталыҡ яҡында ғына әйҙә барып киләйек. Юҡ, Асия, үҙең генә бар, йәме? Минең бал ҡортона Аллергия. Ярай, Азамат, әйҙә киттек. Бейек кенә тауға менгән саҡта боролоп ҡына киткән шул юл булыр. Эй, боролоп ҡына киткән шул юл булыр. Эй, боролоп ҡына киткән шул юл булыр. Бер кемгә рәхәт ул. Сәскәнән сәскәгә ҡунып бал йыйып тик көрөйҙәр. Һиңә ҡыйынмы? Ҡыйын шул. Камила, һиңә генә әйтәм. Минең математиканан өслө сығырға самалай. Биштәр тауына беренсе күтәрелһәң, гел бишлегә уҡыйһың ти. Кит бушты? Ысын. Күпме көстө һалыр кәрәк әле, һиңә кеше булыр өсөн дә. Киләсәктә шаулар ҡарағай бит, ята шул тубырсыҡ эсендә. Иҙел ағайҙы яҙ еле һуҡҡан ахыры, шиғыр сығара башланы. Эй, бәләкәстәр, бөйөк Рами Ғариповтың шиғыры бит ул. Нишләп тубырсыҡ иҫегеҙгә төштө әле? Анау ҙа ыбыр-сыбыр олоғара тубырсыҡ тотоп алған. Ҡайҙан тапҡандарҙыр, шуңа иҫкә төштө. Ана киләләр, киттек. Малайҙар, йүгерҙек! Ҡарағай башы тейен, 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 тубырсыҡ яра. Ҡарағай башы тейен, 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 тубырсыҡ яра. Хатта тейен, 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 тубырсыҡ яра. Хатта тейен, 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 тубырсыҡ яра. Ҡайын тулы, ҡайын тулы, ҡайын тулы аҡҡына. Ҡайын тулы, ҡайын тулы, ҡайын тулы аҡҡына. Ҡайын араһында йөрөй аппаҡ ҡуян һаҡ ҡына. Ҡайын араһында йөрөй аппаҡ ҡуян һаҡ ҡына. Ҡоштар һайрай, ҡоштар һайрай, ҡоштар һайрай тирәктә. Ҡоштар һайрай, ҡоштар һайрай, ҡоштар һайрай тирәктә. Үҙебеҙҙең урман ҡырҙар эх матур шул бигерәк тә. Үҙебеҙҙең урман ҡырҙар эх матур шул бигерәк тә. Һыу буйында, һыу буйында, һыу буйында аҡ ерек. Һыу буйында, һыу буйында, һыу буйында аҡ ерек. Инде сәпәкәй итегеҙ бергәләп шәп иттереп. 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 Тамыр йырсылары һәм Дуҫлыҡ ансамбле бейеүселәре. Асия менән Камила әллә ҡайҙа юғалды? Баштарына тубырсыҡ төшкәндер. Бөтә ҡыҙҙар кәкүк сәйенә китте, егеттәр. Шулай инде утын ташыу, һыу килтереү, усаҡ яғыу тиһәң, малайҙар, сәй эсергә тиһәң, ҡыҙҙар. Ашарға ла бешереү беҙҙең елкәгә төшөр микән? Картуф тәгәрәтеп ашаһаҡ, тамаҡ туйыр әле. Ҡыҙҙар ҡайтҡан көтһәң, астан аяҡ һуҙырың. Фәрхәт ағай, ниңә өндәшмәйһең? Ниңә көтәйек, ҡыҙҙар ҡуян күстәнәс алып ҡайтырҙар әле? Аһа, көт, алып ҡайтырҙар. Әйҙә, беҙ ҙә барайыҡ сәйгә. Кәкүк сәйенә егеттәргә барырға ярамай, ул ҡыҙҙар байрамы. Ә һин ҡайҙан беләһең? Беләм, бәләкәй саҡта барғайным. Эйе, шулай шул Иҙел. Кәкүк сәйе ул ҡыҙҙар байрамы. Ҡар иреп бөтөп, халыҡ йәшел үләнгә баҫҡас уҙғарыла. Ана ишетәһеңме, тауыштары ҡыҙҙарҙың бында хәтлем ишетелеп тора. Әллә бында киләләр инде. Әйҙә ҡастыҡ, ату ҡыҙҙар байрамында йөрөйһөгөҙ тип күҙ ҙә астырмаҫтар. Әйҙә. ямле көндәрендә һин булаһың кәкүк. Йәйҙең ямле көндәрендә һин булаһың кәкүк. Бауырһаҡ апай, асыҡтым. Ҡасан ашайбыҙ? Ярты сәғәттән, ярты сәғәттән, Иҙел ҡустым. Әгәр ҙә инде бына һин миңә ярҙам иткән булһаң, мин һине күптән һыйлаған булыр инем. Ниндәй эш бар? Ҡушты. Эшләйем дә ашайым. Беҙҙең отряд ҡыҙҙары Асия менән Камила көнө буйы асҡа ҡаҡлай. Булай булһа, икенсе отрядҡа яҙылам. Ҡуй әле, йонсотма һуң, Иҙел. Ҡара әле, әгәр ҙә һин ныҡ асыҡһаң, әйме, тәбиғәттә үҫкән үләндәрҙе алып аша. Улар бик тәмле, файҙалы. Үлән? Эйе, үлән. Һин нимә, тәбиғәттә үҫкән үләндәрҙе белмәйһеңме әллә? Дуҫтарым, әйтегеҙ әле, тәбиғәт ҡосағында ниндәй үләндәр үҫә? Беләһегеҙме? Кәзә һаҡалы, дөрөҫ. Балтырған, ҡуҙғалаҡ, ҡаҡы. Ысынлап та, афарин, үҫкәндәрем. Иҙел, ишеттеңме? Балтырған, ҡаҡы, кәзә һаҡалы. Ныҡ асыҡһаң, ошо үләндәрҙе ашарға мөмкин. Ә хәҙер, дуҫтарым, мин һеҙҙең менән бер уйын уйнап алғым килә. Уйын уйнарға әҙерһегеҙме? Афариндар, мине иғтибар менән тыңлағыҙ. Әгәр ҙә мин балтырған тиһәм, беҙ ҡулдарҙы өҫкә күтәрәбеҙ. Йәгеҙ әле, балтырған. Ҡайһылай күп килгән бит әле минең дуҫтарым. Әгәр ҙә мин ҡуҙғалаҡ тиһәм, беҙ сәпәкәй итәбеҙ. Афариндар, әгәр ҙә инде мин ҡаҡы тиһәм, ҡаҡы әсе бит инде, әйме, беҙ йөҙөбөҙҙө һытабыҙ ошолай. Тип, йәгеҙ әле. Афариндар, әйҙәгеҙ бергәләшеп, дуҫтарым, уйнайбыҙ. Балтырған. Афариндар, ҡуҙғалаҡ. Ҡаҡы. Ҡуҙғалаҡ. Ҡаҡы. Балтырған. Афариндар, ә хәҙер мин һеҙҙе бутайым, ә һеҙ буталмағыҙ. Һөйләштекме? Әйҙәгеҙ бергәләшеп, ҡуҙғалаҡ. Ҡуҙғалаҡ тиһәм, сәпәкәй әйтергә кәрәк. Афариндар. Балтырған. Афариндар. Ҡуҙғалаҡ. Балтырған. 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 Афариндар, дуҫтарым, һеҙҙе бутап та булмай икән. Иҙел, әйҙә әле мин һиңә хәҙер балтырғанлы аш ашатам, ҡуҙғалаҡлы бәлеш ашатам, әйҙә. Эй, туҡтағыҙ, беҙ самолет ҡорҙоҡ Фәрхәт ағай менән, хәҙер һынап ҡарайбыҙ. Мин һеҙ генә, йәме? Иҙел, нишләп йөҙөңдө һытаһың? Самолет һынлы самолет эшләгәс, әйҙә барып бергәләшеп күрәйек. Әйҙә, ҡәҙерле дуҫтар, һеҙҙең алдығыҙҙа Тамыр йыр ансамбленең егәрле егеттәре һәм үҙебеҙҙең оҫта ҡуллы Фәрхәт ағай. Егеттәр, остоҡ! Ҡаршы алығыҙ! Самолетта остом мин дә, атайым менән бергә. Зәңгәр һауаларға ҡарап, хайран ҡалып һоҡланһам да, һағынып ҡайттым ергә. Хайран ҡалып һоҡланһам да, һағынып ҡайттым ергә. Эй, егеттәр, бойоҡмағыҙ. Йә, эшкә тотондоҡ. Атай салдан айырылғас та, һағыныу арта икән. Аҡ йондоҙло күктәрҙә лә дөп-дөп типкән йөрәккәйҙе тыуған ер тарта икән. Дөп-дөп типкән йөрәккәйҙе тыуған ер тарта икән. Самолетта остом мин дә, атайым менән бергә. ҡалып һоҡланһам да, һағынып ҡайттым ергә. Хайран ҡалып һоҡланһам да, һағынып ҡайттым ергә. Шәп арба хужаһы Фәрхәт Ғәйнетдинов һәм Тамырҙың иң егәрле егеттәренә алҡыштарығыҙҙы йәлләмәгеҙ, дуҫтар. Уф, әллә таш тултырҙылар инде. Руслан ағайны быны бер үҙе нисек күтәреп йөрөттө икән? Ул беҙҙең һымаҡ йәйәү йөрөгән тиһеңме? 4 ил буйлап тәпәй тура тыпылдаһаң, малай. Ишеттегеҙме? 6 апрелдән Тамыр телеканалы әҙерләгән өр яңы трансмедиа проект эфирға сыға башланы. Ҙур сумаҙан тип атала ул. Был сумаҙандың хужаһы Руслан Фаршатов Чехия, Германияла, Австрияла булып, иң тауышлы урын эҙләгән. Эҙләгән дә эҙләгән. Эҙләргә шул хәтлем күнегеп киткән, һаман туҡтай алмай. Әлегә иң ҡаты тауышлы бөжәк эҙләй ти. Китсә лә Иҙел ағай. Қаршы алығыҙ, ҙур сумаҙан хужаһы Руслан Фаршатов һәм Тамыр йыр ансамбле. Всем, всем, всем и каждому скажу я. Я секретов не держу я. Я ни шкаф, ни музей, хранить секреты от друзей. Кто? Кто? Кто-то двойку получил, кто? Кто? Кто-то ноги промочил, он. Он расскажет это сам. Сначала мне, а после вам. Ля-ля-ля, жу-жу-жу. Ля-ля-ля, жу-жу-жу. По секрету всему свету, что случилось, расскажу. Ля-ля-ля, жу-жу-жу. Ля-ля-ля, жу-жу-жу. По секрету всему свету, что случилось, расскажу. Вы меня при всем при том не считайте болтуном. Мы друзья на 1000 лет, а у друзей секретов нет. Всем, всем, всем и каждому скажу я. Я секретов не держу я. Я ни шкаф и ни музей, хранить секреты от друзей. Ля-ля-ля, жу-жу-жу. Ля-ля-ля, жу-жу-жу. По секрету всему свету, что случилось, расскажу. Ля-ля-ля, жу-жу-жу. Ля-ля-ля, жу-жу-жу. По секрету всему свету, что случилось, расскажу. Ля-ля-ля, жу-жу-жу. Ля-ля-ля, жу-жу-жу. По секрету всему свету, что случилось, расскажу. Ля-ля-ля, жу-жу-жу. Ля-ля-ля, жу-жу-жу. По секрету всему свету, что случилось, расскажу. По секрету всему свету, что случилось, расскажу. Жу-жу-жу. Руслан Фаршатов, Тамыр йыр ансамбле. Так, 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 так. Ага, так. Фәнүни! Сабыр ит, туҡта, Азамат. Башта үҙем ҡарайым да, аҙаҡ һин ҡарарһың. Бир инде, берҙе генә күҙ һалам. Туҡта. Ого, күпме яңы йондоҙҙар ҡабынған, ә? Ҡаралы һин ана, күпме яңы йондоҙҙар. Йә, ярай, бер тапҡыр ҡаралай. Туҡта, туҡта, һинең бит йондоҙоң ерҙә түгел. Ергә ҡарама. Биштәр тау йыраҡмы икән, шуны ҡарайым. Тау артылырға атлыҡҡан егеттәр үҙ маҡсатына ирешер. Вәт афарин! Минең маҡсат математиканан 5-ле. Биштәр тауына беренсе менһәң, шыр 5-кә уҡыйһың ти. Так, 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 так. Тауға үрләп математик булғанды беренсегә ишетәм. Ҡайҙа әле дәреслегеңде килтер, хәҙер әҙерләшеп бирәм. Юҡ, походта ла мәсьәлә сисеп йонсорға. Ә миңә телескоп. Беҙҙең Сулпылар телевизион конкурсы асҡан йондоҙҙо Сибай һылыуы Руфина Илбулованы күрһәтте. Вәт Азамат. Әйҙәгеҙ, ҡаршы алайыҡ. Йондоҙҙарҙың балҡышына күҙҙәрем ҡыҙа минең. Буйым етһә берһен алып, сәсемә тағыр инем. Яратам мин бейергә, яратам мин йырларға, килсәм яратам ҡарарға, теге йондоҙҙарға. Яратам мин бейергә, яратам мин йырларға, килсәм яратам ҡарарға, теге йондоҙҙарға. Шул нурлы йондоҙҙарҙай сыҡтым һеҙҙең ҡаршыға. Киләсәктә сәхнәлә йондоҙ булып балҡырға. Яратам мин бейергә, яратам мин йырларға, килсәм яратам ҡарарға, теге йондоҙҙарға. Яратам мин бейергә, яратам мин йырларға, килсәм яратам ҡарарға, теге йондоҙҙарға. Йондоҙҙарҙың балҡышына күҙҙәрем ҡыҙа минең. Буйым етһә берһен алып, түшемә ҡаҙар инем. Яратам мин бейергә, яратам мин йырларға, килсәм яратам ҡарарға, теге йондоҙҙарға. Яратам мин бейергә, яратам мин йырларға, килсәм яратам ҡарарға, теге йондоҙҙарға. Яратам мин бейергә, яратам мин йырларға, килсәм яратам ҡарарға, теге йондоҙҙарға. Яратам мин бейергә, яратам мин йырларға, килсәм яратам ҡарарға, теге йондоҙҙарға. Сулпылар телевизион конкурсы лауреаты Руфина Илпулова. Уй, Азамат, атлай торғас әле диңгеҙгә килеп еттек инде. Был бит Башҡортостандың иң ҙур күле Аслыкүл. Белмәгәнең юҡ, Азамат, ҡойоп ҡуйған отличник. Әһә, математиканан ҡойроҡ ҡына сысылып тора. Өслө сыҡһа, атайым ауылға ебәрмәйәсәк. Өфөнөң санын йәй буйы еҫкәп ятам инде. Уф, анауында бер шәүлә күрҙем. Әллә Аслыкүлдең һыу һалыуы инде, берәү түгел, икәү. Киттек, Азамат, вожатый апайҙарға әйтәйек. Асылыҡай буйы, ай аҫылдаш. Баш йырсы Дина Ғарифуллина һәм Тамыр йыр ансамбле солисы Гәлсәр Байгускарова. Хәтәр, эй, һыу һылыуҙар өләсә әкиәтендә генә була тиһәм. Ниһайәт, бер нәмәгә лә иҫе китмәгән Иҙел дә ғәжәпләнә башланы. Миңә әллә нәмә булды ул. Бая бер бөжәктең ҡыбырлауын иҫем китеп ҡарап тора инем. Иҙелде бөжәк аптыратты. Был бит нонсенс. Тәбиғәт тәьҫире был, Иҙел. Бер көн эсендә һинең һөйләшең дә, ҡарашың да үҙгәрә. Ҡара әле, ана унда бүреләр усаҡ яға. Әйҙә барып ҡарайыҡ. Бүреләр усаҡ яға? Ҡуясы, үҙҙәре генә яҡын, эй. Көт, көт, көт. Мин бит бүреләр төркөмөнөң солисы Илшат Абдуллин тимәксе инем. Ә, шулай тиң. Илшат Абдуллин менән Тамыр егеттәре. Ҡаршы алығыҙ. Яғыма ҡарамайһың да, һин минең турала уйламайһың да. Ҡарама, уйлама, өндәшмә, әҡлимә, һин генә минең уйымда. Ҡарама, уйлама, өндәшмә, әҡлимә, һин генә минең уйымда. Йөрәгем йылынып китә, йылмайып ҡараһам үҙемә. Ҡарама, уйлама, өндәшмә, әҡлимә, һин генә минең уйымда. Ҡарама, уйлама, өндәшмә, әҡлимә, һин генә минең уйымда. Барыбер яҙ килер, һыу булып китер. Яҙ көнө йөрәктең ҡылдарын селтер. Никитам һағынып кил минең яныма, гүзәлем минең әҡлимә. Һей, Никитам һағынып кил минең яныма, гүзәлем минең әҡлимә. Йөрәгем йылынып китә, йылмайып ҡараһам үҙемә. Ҡарама, уйлама, өндәшмә, әҡлимә, һин генә минең уйымда. Ҡарама, уйлама, өндәшмә, әҡлимә, һин генә минең уйымда. Йөрәгем йылынып китә, йылмайып ҡараһам үҙемә. Ҡарама, уйлама, өндәшмә, әҡлимә, һин генә минең уйымда. Ҡарама, уйлама, өндәшмә, әҡлимә, һин генә минең уйымда. Һин генә минең уйымда. Илшат Абдуллин һәм Тамыр егеттәре. Концертҡа киләм, үҙемдең ҡустымды алып килдем. Ҡустымдың исеме Данирә, уға ныҡ оҡшай. Беҙ дуҫтар икәүләшеп килдек Тамыр концертын ҡарарға. Миңә Тамыр каналында сулпылар оҡшай. Миңә шәп арба оҡшай. Беҙ Тамыр концертына 5-нсе тапҡыр киләбеҙ. Тамыр тапшырыуҙарын ныҡ яратып, гел һағынып көтөп ҡарайбыҙ. Шуға күрә был концертты әллә ҡасандан көтөп килдек, шуға бик ашығып, ашҡынып килдек инде һәм оҡшаны, шулай аҙағына тиклем матур итеп ҡарап ултырҙыҡ. Һәм балалар ҙа шулай милли рух тәрбиәләүҙә, туған телгә һөйөү тәрбиәләүҙә бик ҙур әһәмиәткә эйә тип уйлайбыҙ. Алла бирһә, киләсәктә Тамыр менән бергә ҡалырбыҙ, бергә үҫербеҙ тип ышанабыҙ. Мин Тамыр студияһын күптән ҡарап торам. Йыш ҡына әйтергә кәрәк, Тамырҙың әһәмиәте бик төпкә күңелгә үтә. Тамыр булмаһа, донъя булмаҫ. Бөгөнгө концерт миңә бик оҡшай. Балалар үҫеп бара, уларҙың талантлары киңәйә бара. Мин бик шатмын инде. Шундай сағыу йөҙҙәр, шундай шат байрамса кәйеф менән балалар йөрөйҙәр. Был байрам, әлбиттә, Тамырҙың ғына байрамы түгел, ә бөтөн республикабыҙҙың балаларының байрамы, сабыйҙарҙың байрамы. Беҙ Тамырҙың уңыштарына ҡыуанабыҙ һәм уның балаларҙы берләштереү юлында, балаларҙың күңелен күтәреү, киләсәк тормошҡа әҙерләү буйынса бик ҙур эш башҡарыуын күреп ҡыуанабыҙ. Батыр исемле малайҙы һауыҡтырыу өсөн ярҙам буласағын тойоу, белеү тағы ла ҙур мәртәбә бирә был концертҡа. Тамырҙың концертын ҡарарға махсус рәүештә Сибай ҡалаһынан килдек. Ҡыуанып килә ята инде мына шул юлда һораған бер һәр бер кешегә Уфаға китеп барам Тамырҙың концертын ҡарарға тип. Мына был Тамырҙың бөтә булған тапшырыуын белә, бөтәһен дә яратып ҡарай. Беҙ мына был концерт өсөн билеттың хаҡы күпме булһа ла йәлләмә билет алыр инек. Мына шуның өсөн әйтәм бит, мына махсус рәүештә купейный вагондарға билет алып, ошо бер концертты ҡарау өсөн килдек. Оҡшай, сөнки мында балалар күп, улар менән беҙ уйнайбыҙ. Ҡалған концерттарға барһаң, унда ололар күп, ә балалар унда юҡ. Бөгөн шундай ҙур байрам булды инде балаларға. Әйҙә барайыҡ та барайыҡ тип билетты тотоп йүгереп йөрөнө. Ҡасан барабыҙ тип көтөп алды инде үҙе. Шул өйҙә әп килдем, оҡшаны, ундай күңелле булды инде уға. Сәксәк ашап, унда төрлө тәмлекәстәр ашап йөрөнө инде. Мин теге йылда үҙем был Тамыр концертында ҡатнашҡайным, ә хәҙер ҡарарға ғына киләм. Ул миңә оҡшай бейеүҙәр менән, йырҙар менән. Миңә Тамырҙа тау-тау хәбәр тапшырыу оҡшай, сәңелдәк оҡшай. Буш ваҡытым булһа, мин Тамыр каналын ҡарайым. Менә был байрамды беҙ балаларыбыҙ менән бөтөнөбөҙ бергә көтөп алабыҙ. Яңы йылды, Ҡыш бабайҙы көткәндән дә нығыраҡ итеп көтөп алабыҙ. Ни өсөн тигәндә, ысын мәғәнәһендә был шул тиклем көслө, шул хәтлем ҙур байрам. Бына уның ул ысынлап та тамыры һаман да киңәйеп, ҙурайып барған байрам ул. Хатта бына ошонда килгән өлкәндәр, ата-әсәләр дә бөгөнгө көндә бер нисә минутта, бер нисә сәғәткә булһа ла үҙҙәренең бала сағына ҡайталар. Менә бөгөн мин ишеттем, Батыр исемле егеткә Тамыр студияһы ярҙам итә икән тип. Әгәр ҙә шундай ҙур эш башҡаралар икән, ул инде Хоҙай алдында ла, йәмғиәт алдында ла, барлыҡ кешелек алдында ла ул ҙур эш. Уларға тик баш эйәһе генә ҡала. Концерт беҙҙең өсөн ҙур роль уйнай. Беҙ 2005 йылдан алып шул клиникаға барырға уйлай инек, уйҙа бар ине, ләкин барылғандай түгел инек. Беҙгә беренсе тапҡыр әйткәндә мин ышанып та әйтмәнем. Батыр үҙе лә ышанып етмәне. Бөгөнгө көндә мына Аллаға шөкөр тип әйтәйем. Бөтәһенә лә ҙур рәхмәт. Алла бирһә барыбыҙ файҙаһы булыр тип уйлайбыҙ. Тамыр телеканалы ла оҡшай, тапшырыуҙары ла оҡшай. Бөгөн миңә Ҡурайсыларҙың ҡурайҙа уйнағаны ныҡ оҡшаны. Мин Тамыр үткәргән һәр бер концертҡа киләм. Ҡалғаным юҡ бер ҙә. Ейәндәрем менән йөрөнөм, өлкәндәре менән, хәҙер бәләкәйҙәре менән йөрөйөм. Күрше балаларын да алып киләм. Сәнғәткә һөйөү уяна. Сәхнәлә үҙҙәрен тоторға өйрәнә. Бик шәп тапшырыу Тамыр өйрәнә. Мин уларға ҙур рәхмәт әйтәм. Тамырҙың бөтә тапшырыуҙары оҡшай. Тамырға шиғыр һөйләйем, алһыу аяҡ, алһыу күкрә, нур һибеп ҡояш көлә, ергә тама ҡояш тамсы, һағынып көткән яҙ килә. Ҡояш, ҡояш мәңге балҡый, мәңге нур һибә. Ҡояш ғүмере теләйем, тамыры һиңә. Тамырҙар теҙелегеҙ, иртәнге зарядкаға йәһәтерәк. Ҡыҙҙар, малайҙар, теҙелегеҙ. Наша тема. Спорт, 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 спорт. Вместе все мы. Спорт, спорт, спорт. Мальчишки и девчонки. Всем запомнил наш спортивный край. Спорт, спорт, спорт. Победы и гонки. Занимайся и отдыхай. Может каждый стать однажды самый первый, лучший, смелый. Рано, поздно будем звезды. С нами вместе пойте песню. Спорт, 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 будь сильным и гордым. Светит солнце и блестит медаль. Спорт, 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 успехи рекорды. Чемпион, иди побеждай. Спорт, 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 упал, улыбайся. Наша радость — это детский смех. Спорт, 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 энергия счастья. Чей-то первый и большой успех. Может каждый стать однажды самый первый, лучший, смелый. Рано, поздно будем звезды. С нами вместе пойте песню. Спорт, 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 мальчишки и девчонки, все запомнят наш веселый край. Спорт, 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 победы и гонки, занимайся и отдыхай. Спорт, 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 упал, улыбайся, наша радость — это детский смех. Спорт, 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 энергия счастья, чей-то первый и большой успех. Еләккәйҙәрем, ашарға әҙер, әйҙәгеҙ. Дуҫтарым, йыуаса әҙер, татлыҡайҙарым, ашарға әҙер, әйҙәгеҙ, әйҙәгеҙ ашарға. Йыуаса, йыуаса, миңә әле бығаса. Бауырһаҡ апайҙың йывасаһын Ренессанс бейеүселәре һәм Тамыр йондоҙҙары тәмләне. Хореограф Александр Родионов. Ҡайһылай рәхәт, әй, күңел әллә ҡайҙа талпына. Аһа, урман тынлығы ҡолаҡты яра. Тынлыҡ ҡолаҡ яра? Нимә һөйләйһең ул һин, Иҙел? Меңерләгән машина туҡтауһыҙ үкергән ҡаланан һуң урман тынлығы ҡолаҡты яра икән шул. Һы? Ана иҫкә төшөрөүең булды, машина ла килеп сыҡты. Асия, был машина түгел дә һуң, был мотоцикл. Барыбер инде урман моңон кем боҙоп йөрөйҙөр? Әйҙә ҡарап киләйек. Әйҙә. Киттек. Урмансы Раил Өметбаев Тамыр балаларына тап булды. Йәшел ҡайын япраҡтары кемдер кимереп киткән. Турғай микән, ҡарғамы, әллә тумыртҡа микән? Эх, эй, ҡаланың балалары, япраҡ ашамай ҡоштар. Япраҡ кимергән бөжәкте сүпләй ҡоштар, тырыштар. Ой, ҡарағыҙ, ап-аҡ мамыҡ, йөнтәҫ тоҡҡа оҡшаған. Әһә, беҙҙең был ҡуяндың ҡойроғо төшөп ҡалған. Эх, эй, ҡаланың балалары, бәп-бәм-бә бит был мамыҡ. Беҙҙә бала булды, әммә был хәтлем дә булманы. Урман көйө ҡыҙҙа икән, һоҡланып ҡарар кәрәк. Тәрбиәләп, ҡәҙерләп, ҡурсалап торор кәрәк. Ағастарын һаҡлар кәрәк, яҡлар кәрәк ҡоштарын. Өйрәнергә һәм аңларға хәлдәрен, тороштарын. Ә беҙгә урман оҡшаны, бында тылсымлы серле. Бында йәнлек, бөжәктәр, ә сәскәләр мең төрлө. Матурлыҡты аҡлар кәрәк. Урмандың да урманына кәрәк тәрбиә, ҡәҙер. Матурлыҡты һаҡлар кәрәк, аңланығыҙмы хәҙер? Урмандың да урманына кәрәк тәрбиә, ҡәҙер. Матурлыҡты һаҡлар кәрәк, аңланығыҙмы хәҙер? Йыландары йыбырлап, бөжәктәре бызмырлап, ҡырмыҫҡалар ҡыжмырлап, ҡошсоҡтары йыр йырлап, Ҡуяндарҙы ҡалтыратып, олоп торһа бүреһе, теләнселәп төлкөһө, лап-лап айыу йөрөһә, сысҡан типһә ҡарсыға, мышнап ҡуйһа мышыһы, сама белһә һәр нәмәлә бында килгән кешеһе. Йәшәр беҙҙең урман һылыу, һоҡландырып барында, балалар йөрөр ҡыуанып серле урмандарында. Раил Өметбаев, Тамыр йыр ансамбле. Иҙел ҡустым, әйҙә әле бөгөнгө культ походҡа килгән ҡунаҡтарҙы зирәклектә һынап ҡарайыҡ. Тамырҙың иң тоғро тамашасыһы йыйылған бит бында, Фәрғәт ағай. Улар бөтәһе лә зирәк, аҡыллы. Шулай микән, ҡарап ҡарарбыҙ. Хөрмәтле дуҫтар, әйтегеҙ әле миңә, Башҡортостандағы иң бейек тау ниндәй? Иң бейек тау, әйҙәгеҙ. Кем белә? Йәле ҡыҙҙар, малайҙар, беләһегеҙ микән? Иң бейек тау. Ниндәй тау тиҙәр? Иң бейек тау. Ишетмәйем. Күрһәтегеҙ әле беҙгә иң бейек тау ниндәй булғанын, ҡулдарығыҙҙы күтәреп, балкон. Беләһегеҙме? Иң бейек тауҙы ҡулығыҙҙы күтәреп күрһәтегеҙ әле. Ҡыҙҙар, малайҙар. Афарин. Өҫкә үреләбеҙ, иң бейек тау башына үреләбеҙ һәм күрһәтәбеҙ. Афариндар. Ә хәҙер күрһәтегеҙ әле миңә, иң тәпәш ағасты. Иң тәпәш ағас нисек үҫә? Күрһәтегеҙ әле, әйҙә. Эйе, эйе, аҫҡа, аҫҡа иң тәпәш итеп күрһәтә алаһығыҙмы? Бәләкәс. Әй, ана Иҙел ағайығыҙ һәм оҡшай. Иҙел ағай, нисек күрһәтәһең әле? Иң бәләкәс, тәпәс кенә ағас саҡ үҫеп сығып бара япраҡ ярып. Эйе, эйе, беләләр, беләләр. Ә һеҙ беләһегеҙме, беҙҙең урмандағы иң йүгерек хайуан ниндәй? Мин белмәйем дә, алай ҙа миңә әйтегеҙ әле. Кемдәр белә? Кем? Ҡуян? Беләләр икән. Ә ел нисек ҡотороп иҫкәнен кем күрһәтә ала? Ниндәй тауыш сығара ел ҡоторған ваҡытта? Ниндәй тауыш сыға? Йәгеҙ әле, ишетелмәй. Бында беҙгә бына Иҙел менән бер нимә ишетелмәй. Шундай көсһөҙ ел бөтөнләй тауышы ла сыҡмай. Ишетелмәй, әйҙәгеҙ, әйҙәгеҙ. О, бына әҙерәк оҡшаны ел тауышына, шулаймы? Ҡыҙҙар, малайҙар, хәҙер әйтегеҙ әле миңә, беҙҙең Башҡортостан урмандарында ниндәй бөжәктәр йәшәй? Ниндәйерәк бөжәктәр йәшәй? Фәрхәт ағай. Әү? Күбәләктәрҙе осорорға кәрәк. Ҡанаттары талды. Ниндәй күбәләктәр? Күбәләктәр тигәнем тамыр ҡыҙҙары. Иң бәләкәс күбәләккә 4 кенә йәш. Сәхнәгә сығырға тип ашҡынып тора. Ҡаршы алығыҙ сәхнәлә тамырҙың иң наҙлы ҡыҙҙары, күбәләктәр йыры менән. Күбәләгем һыу буйында, туғайҙарҙа осаһын. Күбәләгем һыу буйында, Таланттар салюты халыкара конкурсы еңеүсеһе Дуҫлыҡ халыҡ бейеү ансамбле. Етәксеһе Альбина Нуриманова. Бөркөттәр оса башланы, тауға итәбеҙме әллә, Фәрхәт ағай? Тағы ла 5 саҡрым ҡалды, Азамат, саҡ ҡына сабыр ит. Сабыр иткән, моратына иткән тиҙәр. Күгәрсен малайын әйтәм, бөркөт һымағый, Шәүрәнең эргәһенә береһен дә яҡын юлатмай, һағалап ҡына тора. Тәки үҙемә ҡаратам ти. Эсен көтөрәйме әллә? Юҡсы, тамыр ҡыҙҙарын ситкә ебәрә килмәй. Беҙҙә лә бына тигән егеттәр етерлек. Исламда төшөп ҡалған егеттәрҙән түгел. Сулпылар 2012 телевизион конкурсының еңеүсеһе, ҡулынан да эш килә, комбайнында ла йөрөй, бесәнен дә саба, мәктәптә лә яҡшы уҡый. Оһо, ҡайҙа әле еҙнә тибәке һорап киләйем әле үҙенән? Ҡаршы алығыҙ, сәхнәлә Шәүрә Ашырбаева һәм Ислам Фазлаев. Күргем килә, хистәр эсемә һыймай. Батыр, шаян, отҡор егет, һин улайны ҡарама, ҡараштарың земберзәтә, ток үткәндәй аранан. Йәйге ялда, каникулда, ашҡынып көткән мәлем, йөрәк хистәргә зарланып, леп-леп бер килгән мәлем. Сулпылар 2012 телевизион конкурсы лауреаты Ислам Фазлаев һәм Тамыр йыр ансамбле солисты Шәүрә Ашырбаева. Камила, кәпәсемде күрмәнеңме? Юҡ, берәй ваҡыт башыңды ла юғалтырһың инде. Ботаҡҡа ғына элеп торғайным, әллә ҡайҙа булған. Ҡайғырма, Азамат, баш һау булһа, кәпәс табылыр. Теләһәң, Индира һиңә ҡағыҙҙан кәпәс эшләп бирер. Оҙон толомло әбйәлил ҡыҙы ла мындамы ни? Азамат, белдем кем арҡаһында башыңды, әй, кәпәсеңде юғалтҡанһың. Әйҙә саҡырайыҡ үҙен. Ҡаршы алығыҙ сәхнәлә 2012 йылдың Сулпылар телевизион конкурсы еңеүсеһе Индира Шәймәрҙәнова. Тышта яңы мода сыҡҡан, эшләп әле бар халыҡ. Оригами өйрәнергә түңәрәккә яҙылдыҡ. Оригами, оригами эшләнем. Шул эшләпәне кейәм дә сәхнәгә менеп китәм. Түңәрәк итеп тә була, ослола була улар. Төрлө фасонда яһала, талмаһын ғына ҡулдар. Оригами, оригами эшләтәм. Шул эшләпәне кейәм дә сәхнәгә менеп китәм. Бар ҡыҙҙар ҙа яраталар эшләпәнең матурын. Шуға күрә яһап ҡуям иң сағыуын алтынан. Оригами, оригами эшләнем. Шул эшләпәне кейәм дә сәхнәгә менеп китәм. Оригами, оригами эшләтәм. Шул эшләпәне кейәм дә сәхнәгә менеп китәм. Ҡара, ниндәй шәп эксклюзив эшләпәләр эшләп алдыҡ, әйме? Асия, ҡара ла килешәме? Хәтәр бер башҡа оҙонайып киткәнһегеҙ. Эш буйҙа түгел, ҡарама беләккә, ҡара йөрәккә тейҙермә әле. Эйе, иң мөһиме ихтыяр, рух көсө, Асия. Килешәм. Хәҙер сәхнәгә сығасаҡ балаларҙың да һаулыҡтары сикле булһа ла, ихтыяр көстәре ныҡ уларҙың. Насар ишетһәләр ҙә, күңелдәре моңға тартыла ул бәләкәстәрҙең. Тамыр йырсылары менән бергә улар махсус сығыш әҙерләне. Ҡаршы алығыҙ Өфөнөң 30-нсы һанлы махсус коррекцион мәктәп-интернатының Окей ансамбле. Һәм тамыр йырсылары. Ҡаршы алығыҙ. Алҡыштар. Я рисую на окне мир почти такой, как наш. Я рисую на окне акварелью и гуашь. Краски яркие возьму и закрашу серый цвет. Нарисую ту страну, где для слез причины нет, где улыбки каждый день, где почти всегда весна, где у всех людей очень добрые глаза. Кто-то ищет целый век, где же счастье вот оно. Здравствуй, добрый человек, посмотри в мое окно. Ты посмотри на моем окне, я рисую этот мир, где ни зла, ни горя нет. Ты посмотри, будет этот мир, где добро всегда царит, мир, который нужен мне. Я рисую новый мир, пусть моя не сохнет кисть. Я рисую новый мир, эй, прохожий, обернись. Если что-то ты хотел в этой жизни изменить, нарисуй в своем окне мир, каким он должен быть. И я верю, что когда каждый кисть свою возьмет, с наших окон доброта в настоящий мир пойдет. И наступит долгий век, без обид и слез в глазах, где ты добрый человек, это все в твоих руках. окне я рисую этот мир, где ни зла, ни горя нет. Ты посмотри, будет этот мир, где добро всегда царит, мир, который нужен мне. Ты посмотри, на моем окне я рисую этот мир, где ни зла, ни горя нет. Ты посмотри, будет этот мир, где добро всегда царит, мир, который нужен мне. Мир, который нужен мне. Мир, который нужен мне. Азамат тотылдың, хәҙер математиканан контроль эш була. Нисек? Юҡ. Ризалаш. Сафа улы баш нығыраҡ эшләй, Азамат. Һинең өсөн бер тотош класс алып килдек. Эшләмәй генә ҡара. Айгөл дә ярҙам итер бәлки. Итте ти, күсергә лә бирмәй бит ул. Мин дә күсертмәҫ инем. Шулай итеп, алдынғы уҡыусы Айгөл Ибраһимова һәм Формула танца ансамбле бейеүселәре. Күшәм алай башын тырна саҡырғандар таҡтаға. Алай ҡарай, былай ҡарай, буялған улаҡ бурға. Түшәмгә лә күҙен тере, иҙәндән яуап эҙләй. Берәйһе хәҙер әйтер тип өмөтөн бер ҙә өҙмәй. Кисә һин сәсендән тартаң, кәрәмдәремде бит юғалтаң. Шуның өсөн бөгөн минән һин яуап көтөп алмаҫһың. Кисә һин сәсендән тартаң, кәрәмдәремде бит юғалтаң. Шуның өсөн бөгөн минән һин яуап көтөп алмаҫһың. Дәрес эшләп утырырға ваҡытын таба алмаған. Көнө буйы ул урамдан уйындан бушалмаған. Атаһынан, әсәһенән әләкһеҙ сабаҡҡа йәш. Йәләне мин ул малайны әле ярҙам итәйем. Кисә һин сәсендән тартың, кәләмдәремде бит юғалтың. Шуның өсөн бөгөн минән һин яуап көтөп алмаҫһың. Кисә һин сәсендән тартың, ҡәләмдәремде бит юғалтың. Шуның өсөн бөгөн минән һин яуап көтөп алмаҫһың. Кисә һин сәсемдән тартың, ҡәләмдәремде бит юғалтың. Шуның өсөн бөгөн минән һин яуап көтөп алмаҫһың. Кисә һин сәсемдән тартың, ҡәләмдәремде бит юғалтың. Шуның өсөн бөгөн минән һин яуап көтөп алмаҫһың. Яуап көтөп алмаҫһың. Айгөл Ибраһимова һәм Формула танца ансамбле бейеүселәре. Етәксеһе Ирина Плотникова. Ҡәҙерле ҡунаҡтар, беҙҙең иң тоғро тамашасыларыбыҙ. Бөгөнгө концертыбыҙҙа беҙ Биштәр тауына артылырға тип маҡсат менән башлағайныҡ. Тауҙа артылыр алдынан бер изге ниәтебеҙҙе тормошҡа ашырырға булдыҡ. Халҡыбыҙға бер-береһенә ярҙам итеү, изгелек эшләү тигән матур бер сифат хас. Был концертты беҙ Батыр исемле малайҙы ярҙам итер өсөн эшләнек. Баймаҡ егете Батыр Масҡаров бөгөн беҙҙең арала. Ул беҙҙең концертҡа әсәһе Гөлдәр Рафаил ҡыҙы менән килгән. Батырҙы һәм Гөлдәр апайҙы сәхнәгә саҡырабыҙ. Тамыр телеканалы директоры Гөлназ Фәрит ҡыҙы Ҡолһаринаны сәхнәгә саҡырабыҙ. Хөрмәтле балалар, хөрмәтле атай-әсәйләр, кунаклар. Без бүген бик күңелле, үзенчәлекле байрамда. Йырлап кына изгелек эшләйбез. Батыр Масқаров исемле шәп егеткә, ысынлап та батыр рухлы егеткә ярҙам итәбеҙ. Тиҙҙән улар әсәһе менән Украинала Трусковец ҡалаһында урынлашҡан махсус дауалау халыҡ-ара клиникаһына юлланасаҡ. Һәм Батыр моғайын аяғына нығыраҡ баҫып, беҙҙе ҡыуандырыр, шулай бит? Ошо ҙур изге эштә ҡатнашыуығыҙ өсөн барығыҙға ла ҙур рәхмәт. Беҙ Тамыр телеканалы исеменән ошо сертификатты Батырҙың әсәһенә тапшырабыҙ һәм улар менән тиҙҙән осрашырбыҙ. Улар Украина һынлы Украинана әйләнеп ҡайтҡас тип өмөтләнеп ҡалабыҙ. Хөрмәтле дуҫтар, хәҙер сәхнәлә Тамыр йырсылары. Салават Низаметдинов ижад иткән Тамыр күрһәтә йыры. Алҡыштар! Тауҙың үренә әйттек, Азамат, ҡаҙа флагты. Ура! Уҡыуҙы тик бишкә генә тамамлайым былай булға. Маҡсатҡа ирештек, тағы ла бер тауға үрелдек. Моңһоуыраҡ булып киттеме? Бошонма, тамыр артылаһы тауҙар, донъя әле алда. Иптәштәр, беҙ тағын бөгөн бер нәмәне иҫбатланыҡ. Кеше тәбиғәт балаһы. Шуға күрә тыуған еребеҙҙең именлеге, матурлығы беҙҙең ҡулдарҙа. Шулаймы? Үлән, ағас, йәнле ҡоштар. Тыуған ерҙең йәме булһын. Тамыр тапшырыуҙары менән сабый йәне ғәмле булһын. Тупраҡ, ҡояш һәм һыу кәрәк. Гөлдәр атын сәскә өсөн. Тупраҡ, ҡояш, һыуҙай булһын, тамыр ҙа һәр бәләкәскә. Тыуған ергә ҡалҡан булып, ҡалҡан ҡайын тирәктәргә. Ҡунған ҡоштар йырын отоп, ҡанат ҡуйып йөрәктәргә. Тыуған ергә түшәк булып ҡаплап ятҡан сиҙәмдәрҙә. Тәгәрәп тә әйләнәбеҙ. Ер ҡәҙерен белгәндәр беҙ. Нейҙәр тамыр, донъяларҙы ниндәй төҫтә күрер, изгелекте нисек таныр. Бала бит ул апаҡ балсыҡ, апаҡ ҡамыр. Уны матур итеп, уны батыр итеп, аҡылын ҙур итеп, йөрәген нур итеп, әүәләшә көндә тамыр, тамыр. Аҡылын ҙур итеп, йөрәген нур итеп, әүәләшә көндә тамыр. Аҡты хаҡты ҡараларҙан айырырға, һоҡланырға, матур йырға. Күңелдәрҙе батып алтын нурға, хисле айҙа яҡтырырға. Балаҡайға, аҡ балсыҡҡа, аҡ ҡамырға, тауҙай батыр булып, айҙай матур булып, ел шулай ҡалырға, ялҡындай янырға, терәк булһын тамыр, тамыр. Ел шулай ҡалырға, ялҡындай янырға, терәк булһын тамыр, тамыр. Ағастарҙа ҡөҙрәт ала тупрағынан, тармаҡ-тармаҡ тамыр аша, тере һыуҙай тамһын бала йөрәгенә, тамыр ҡуйған һәр тамаша. Бала бит ул апаҡ балсыҡ, апаҡ ҡамыр. Уны матур итеп, уны батыр итеп, аҡылын ҙур итеп, йөрәген нур итеп, әүәләшә көндә тамыр, тамыр. Бала бит ул апаҡ балсыҡ, апаҡ ҡамыр. Уны матур итеп, уны батыр итеп, аҡылын ҙур итеп, йөрәген нур итеп, әүәләшә көндә тамыр, тамыр. Аҡылын ҙур итеп, йөрәген нур итеп, әүәләшә көндә тамыр. Әүәләшә көндә тамыр.